الله وبركاته. وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أين المسلمون عباد الله؟ أيها المسلمون عباد الله. Musiɓɓe an julɓe, en yi'ii oo neɗɗo dariiɗo yenni Allah subhanahu wa ta'ala, yenni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O yenni Allah subhanahu wa ta'ala, o yenni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wonɗo e leydi Belgique, onon ɓee wonɓe Belgique, karamokooɓe Belgique, si on acci oo neɗɗo o wuuri, oo neɗɗo ɗoo si on acci mo, wallahi, hara ko yiɗon, hiɗon yiɗi Allah, ɗon yiɗi Nelaaɗo, ko no manki e mum. O daro o yenna Allah subhanahu wa ta'ala, o yenna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hay gooto alaa yaltuɗo wowli. Hay gooto, لا أحد يتكلم. Hay gooto wowlaali, o yenna Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo on, رب السماوات والأرض. O yenna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hay gooto e mon yaltaali wowli. لا أحد يتكلم ولا أحد ينكر. Ko onon yo karamokooɓe Belgique, ko on fof mi woni wolande. Acca ɗo mi hakke oo neɗɗo yennuɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waɗi ɗum ka Facebook no jinnira e aduna Allah fof. Allah subhanahu wa ta'ala daali, قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. فقد كفرتم، فقد كفرتم، لا تعتذروا، فقد كفرتم بعد إيمانكم. O daro o yenna Nelaaɗo fii himo yenni deɗɗo. O yenna Nelaaɗo, o yenna Allah subhanahu wa ta'ala. Kala yennuɗo Allah, yenni Nelaaɗo, ko o keefeero, ko o murtad. Ko o duwaaɗo taƴeede leggal daande makko, ko o duwaaɗo wareede on neɗɗo waɗɗo ɗum ɗo. Yenna Allah subhanahu wa ta'ala, yenna Nelaaɗo a julɗo, wi'itiiɗo ko a julɗo. Karamokooɓe goo wi'i ko yaa tuubu, woɓɓe wi'i hay si a tuubi hiɗa fota wareede sabu ko yennuɗaa kon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Julɗo daroo wi'a ko julɗo, wi'itiiɗo ko julɗo, o yenna Nelaaɗo, o yenna Allah, o yenna Nelaaɗo public, aduna Allah fof, julɓe ɓe fof omba e hunduko men fanke, honto giggol men ngol e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Honto giggol men ngol e Allah subhanahu wa ta'ala? Oo neɗɗo dariiɗo, kala pullo jooɗiiɗo e oo kontu makko, e o aboniiɗo e oo kontu makko, yaa anndu a tawaama e wallitiiɓe yennuɓe Allah, yenni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Oo ɗoo karamokooɓe ɓen fof, karamokooɓe ɓen fof wi'i oo neɗɗo ɗoo, hay si o tuubi, ko o duwaaɗo taƴeede leggal daande makko, oo neɗɗo waɗɗo ɗum ɗoo. Oo dariiɗo yenni Nelaaɗo, yenni Allah, yenni Nelaaɗo, o julɗo wi'itiiɗo ko o julɗo, ko o kaafir, ko o murtad. Ko o kaafir, ko o murtad, hay Fir'awn. Kanko e Fir'awna ko ɓe huunde wootere. Fir'awna ko o wi'i, "أنا ربكم الأعلى," kono o yennaali Allah. Oo neɗɗo ɗoo daroo fii hino moni, jooɗoo ka Facebook, jooɗoo ka kontu mum, daroo o yenna Allah subhanahu wa ta'ala. O yenna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko onon yo karamokooɓe Belgique, ko onon karamokooɓe Belgique. Geree hendoɗon oo neɗɗo ɗoo, yewton mo ko o waɗi kon, ɗum ɗoo julɗo waɗataa ɗum ɗoo. Kala waɗuɗo ɗum ɗoo, daroɗaa yenna Allah public, yenna Allah, yenna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Enen julɓe ɓen hannde daroɗen ndaaren ɗum ɗon. Enen julɓe ɓen partagen ka Allah yenna subhanahu wa ta'ala. Enen julɓe ɓen partagen ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yenna. Honto Umar ibnul Khattab? Honto Abubakar? Honto sahaabaaɓe ɓen woni e men? قل أبالله وآياته ورسوله تستهزئون لا تعتذروا فقد كفرتم بعد إيمانكم. Karamokooɓe ɓen wi'i kala neɗɗo yennuɗo Allah subhanahu wa ta'ala, ko yo o tuubu. Hay si o tuubii, hara o yennii Nelaaɗo, parce que Nelaaɗo faatike sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko duwaaɗo taƴe leggal daande makko, oo waɗɗo ɗum ɗoo, wonɗo Belgique, oo yennuɗo Allah, yenni Nelaaɗo. Wallahi, onon karamokooɓe wonɓe Belgique ɓen, onon jannganaakuɓe wonɓe Belgique ɓen, si on accirii ɗum ɗoo ni, wallahi, haray mi yi'aali ko wi'ɗon hiɗon yiɗi Allah, mi yi'aali ko wi'ɗon hiɗon yiɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. No hannde hara ko lanɗo e lamɓe ɓen yenna. Ko naa ni wonirayno, o daro o yenna Allah, o yenna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O jooɗo o inna yo jamaa on yaafo mo. Yo jamaa on accan mo. Kala yennuɗo Allah woni kaafir, murtad, yennuɗo Nelaaɗo woni kaafir, woni murtad. La ilaha illallah. Awa jooni enen en gayni non bewde. Jooni en gayni bewde, jooni en alaa mo yennen, en yenni tagu Allah ngu. Jooni ko Allah taguɗo wonɗen e yennude. Jooni en yennii tagu Allah ngu yonanaali en, jooni ko taguɗo on wonɗen e yennude subhanahu wa ta'ala. Ko honɗun Nelaaɗo waɗi o? Ko honɗun Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waɗi o haa o waawa udditude hunduko makko, haa o yenna Nelaaɗo? Ko honɗun Allah subhanahu wa ta'ala waɗani mo gite, waɗani mo cellal, waɗani mo koyɗe, tawa o alaa ko yettira Allah si wonaa yennugol Allah? Enen julɓe ɓen jooɗoɗen partage en ɗin vidéoji. Ɓe ronka arde soofina o neɗɗo ɗo, ɓe beebina mo bimbi e kiikiiɗe, ɓe anndina mo Allah subhanahu wa ta'ala yennataake, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yennataake. Allahu akbar. Allah. La ilaha illallah. Wallahi, summa wallahi, o neɗɗo ɗo si ko Espagne o wonno. Kala ko o wawno wonde, wallahi mi tawayno mo, wallahi. Ɓe sokayno lan haa mi maaya, kono mi yottantono ɗum ɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. On to ko wi'ɗen hiɗen yiɗi Nelaaɗo ko woni. O neɗɗo o bewa haa o yenna Allah, o yenna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. La ahad yatakallam, wala ahad yankir, wala ahad yataqar. Hay gooto mettinaali, hay gooto mettinaali. Nelaaɗo no yenna sallallahu alayhi wa sallam. Ko onon yo julɓe wonɓe Belgique, e onon yo julɓe aboniiɓe e o page o neɗɗo yennuɗo ɗo Allah, yenni Nelaaɗo. Wallahi, si on yaltaali e page makko on, si on accaali ndaarde o ɗo, ko onon walli mo, ko onon tawa e puusuɓe mo wallugol mo yennugol Allah, yennugol Nelaaɗo. Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Neɗɗo gooto arno lanndi mo lanndal. Ɓe ari ɓe lanndii Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nelaaɗo jaabi, o ari o wi'i Abubakar, mi lanndike Nelaaɗo, Nelaaɗo jaabi ko, ko honɗun wi'uɗaa? Abubakar wi'i, mi alaa ra'ay yeeso ra'ay Nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O yahi ka Umar, o inni ko an yo Umar, mi lanndike Nelaaɗo lanndal, Nelaaɗo jaabike lan ɗun ɗoo. Mi lanndike Abubakar, Abubakar wi'i alaa ko jaaboo lan e konngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Umar ibnul Khattabi radiyallahu anhu wa arda, o wi'i sabbal mi ara. Ko kaafa makko kan o dogi o yaltini, o inni, "Yaa aduwallah, ko an yo gaño Allah, si mi taweno ɗon daande maa nden waalataano ka woowi waalude ɗon. A yedday konngol Allah, a yedday konngol Allah subhanahu wa ta'ala, a yedda konngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam." Goɗɗo jooɗo fempo ka suudu makko, o daro, o yenna Allah, o yenna Nelaaɗo, en fof hiɗen suti. A innay hannde hay si ko keefeero yennano ɗum mettay ɗum. Hiɗen nodditi, ɗen yiɗi Allah, ɗen yiɗi Nelaaɗo. Oo ɗoo ɓe dowa mo beebinde, ɓe dowa sunnude hay suudu makko no, ɓe dowa soofinde oo ɗoo, soofina mo haa o annda ɗum no waɗataake. Wallahi, en seedi e fewndo sahaabaaɓe ɓe. En seedi e Khalid bun Walid, en seedi e Umar ibn al-Khattab, en seedi e Bilal al-Habasi. Nelaaɗo yenne ronken manifestaade. Nelaaɗo yenne, Allah subhanahu wa ta'ala yenne taguɗo en. Allah taga ma ko an yo aduwallah, ko an yo gaño Allah. Allah waɗana ma gite ɗiɗi, waɗana ma ɗenngal, waɗana ma koyɗe, waɗana ma cellal, tawa an a ronku ko yenna e tagu ngu, a yenni yimɓe leydi ndin, tawa jooni ko Allah subhanahu wa ta'ala marɗa ko yenna. Inna haɗa sippi mi vidéo on ko yennuɗa Allah. Karamokooɓe ɓen, wallahi, ɓe wi'i, o neɗɗo ɗo, himo duwa wi'eede yo tuubu. Si o tuubi, himo yaafee ko o tuubi kon. Kono ka Lislaam, daande makko nden fotaa waalude ka nde woowi waalude ɗon. Ci juuɗe no wooti. Ɓay hannde en fof intérêt Alla yenna, Nelaaɗo yenna, on s'en fout. Wallahi, onon karamokooɓe ɓen Belgique fof e jannganooɓe non foti tefude on o gorko hendoɗon mo, beɓi on mo, anndinon mo Alla fijirtaake. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wonaa goreejo hay gooto. Alla daali subhanahu wa ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka ya Muhammad illa rahmatan lil alamin." Kayfa yusabbu nabiyyi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam? Wala ahadun yatakallamu, wala ahadun yastaki. Ya Allah, ya Allah, laqad sabbu nabiyyina wa huwa ahabbu ilayna min anfusina wa min azwajina wa min awladina wa min ahlina. Fidaka ya Rasulallah bi abi wa ummi, ya Rasulallah. قاتل الله هذا الرجل الذي سب النبي صلى الله عليه وسلم. Jooni oɗo neɗɗo alaa mo yenna sinaa Allah e Nelaaɗo. Alaa mo yenna si wonaa Allah e Nelaaɗo. Wallahi, ngurndan maa ɗan fof ɗa foti tuubude. Ɗa foti yaltude e yennugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɗa foti tuubude. Ɗa foti tuubude e ngurndan maa ɗan fof, yaa aduwallah. Karamokooɓe goo wi'i, si tawi goɗɗo yennii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si o yennii Nelaaɗo, himo o feeta, o haangaaka, o jokkaka, o haɓɓaaka, o jooɗoo e jullere makko, e suudu makko, o connecte, o yenna Allah, o yenna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hay gooto wowlaali. Hay gooto. Khaalidu Rashid, nde o wi'uno oya deesinnooɗo Nelaaɗo. Fii tun Nelaaɗo no deesina, o wowli ɗun ɗoo duwaa ka ɓe hetti mo ɓe soki. Ɗoo ɗoo jooɗoo, o wi'uɗo ko o julɗo, pullo jooɗoo. Jooɗoo sabu bewre, o jooɗoo o yenna Allah, o yenna Nelaaɗo. Awa enen no lanni, fii men on lanni.